Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Aski alwakïpan, munata jilanaka, kullakanaka, aka sábado willjta qhantatina, jumanakan jilatama hermano Lino, may kutimpiwa arumt'anipxsma Señor Jesucriston sutiparu. Kunjamatix siempre Diosan yanapt'apampi, Diosana khuyapayasiñapampi, munasiñapampi, siempre sapa sábado willjta qhantatinakaw apantan Diosan arunakapa taqi jumanakataki. Diosan arunakapasti almana manq'apawa, Diosan arunakapaxa almana umapawa. Ukhamaxa kusisiñawa may kutimpi jumanakampi jikt'asiñaxa aka radio Tercer Éxodo jawksa tuqi. Ukhamasti Diosaya bendispan taqi jumanakaru, kawkha chiqanakantix ist'apxta, sapa sabadonaka diferente lugaranakana, jisk'a markanakana, jach'a markanakana, especialmente aka Bolivia uraqpachana. Kunalaykutix aka programaxa wakichatawa aymara laxra parlt'asiri jilanakataki, kullakanakataki. Aymar laxra parlt'asiri Yusana markapataki. Kunja ukhamax kusisiñasa, jumanakampi may kutimpi Yusan arunaka parlt'asiñaxa. Diosay ukhamax bendispan aka alwatana, mayampis mayampisa arumt'anipxsmaw jumanakaru. Jakañ utjkipana. Diosax todavía tiempo churkipana. Aprobist'añäni Diosan arunakapa parlt'asiña. Jisa. Ukatakiwa aka radionktan sapa sabadonaka. Diosax ukhamax bendispan, awkisaru jak'acht'asiwayañäni oracionana. Ukat Diosan yanapt'apampi, Diosan arunakapa parlt'asirakiñäni jumanakampi. Wakisiw nayraqatxa alaxpach Dios awkiru jak'acht'asiña, oración tuqi, juparu yuspagart'aña. Señor Jesucristo, Diospagarsnawa aka alwatana, jumax Dios Tatay, mä sabadompis permitista, aka radion jikxatasiñaxa, ukhamat taqi khitinakatix suyapxi aka programa, taqi khitinakatix ist'apxi, jichhas ist'apxani, jupanakampi parlt'asiñataki jumana qullana bendito musq'a arunakama. Dios Santo, amt'asimaya taqi wawanakamata, Amt'asimay, Señor, qawqhaninakatix aka alwatans ist'apxi, qawqhaninakatix suyapxi uka wawanakamata. Aka uraqin jakañax, Señor Jesucristo, janiwa sumakamakipinïkiti. Aka uraqinxa utjapuniwa llakt'asiña, utjapunirakiwa jachaña, usunakas ukhamarakiwa jutaraki aka janchxaru, ukhamarakiw tentacionanakasa, yant'anakasa ukhamarakiwa. Ukampis Dios Tatay, taqi wawanakamat amt'asim, khitinakatix jachañanki, jupanakarus chuymayst'am. Janchina usutaki uka wawanakamarus qullxatt'am, suma qullir amparamampi luqxatt'am aka horasana. Khitinakatixa yant'anakanki, jupanakarus ch'amancht'am, Señor Jesucristo, uka ch'amamampi uka yant'anaka soportañapataki, uka ch'amamampi uka yant'anakaru también atipt'añataki. Dios Tatay, jumax taqi lugaranktawa, jumaxa taqi taqi laxranaka entiendta, taqi laxranaka jumax yatta, porque juma uka laxranaksa uskurakta, churarakta. Ukampisa Dios, nayax taqi aymarat parlt'asiri, aymara laxra jilanakaru, kullakanakaruwa dirigista aka alwatanxa. Dios Santo, jumaxa yanapt'akimaya, mientras aka uraqin wawanakamax jikxatasipxtxa, jumakipuniya nanakat amt'asipxita, ch'amancht'apxita, jumar sirviñataki. Yatipxtwa qillqatanakap nuqxa que aka uraqix maldicitawa. Janiw kuna askis, janiw ancha kuna sumas aka uraqinx utjkiti. Ukampis Dios, jumax ukham sawaytawa, aka uraqinxa llakitäpxätaw. Aka uraqinxa jachapxätaw. Aka uraqinxa t'aqhisipxätaw. Jay ukathawa juman arkiri wawama, apóstol Pablo, jupax arsuwayi ajayum tuqi. Aka uraqin sufriñänixa, aka uraqin t'aqhisiñänixa, mä uruwa kusisxañäni. Jisa, jumanakipuniw utji kusisiñaxa, samarañaxa. Ukatwa, Señor, aka alwatans yuspagarsma, amt'asim taqi wawanakamata. Khitinakach jan todavía ist'ki arunakama. Khitinakach todavía ajllit wawanakamax aka qullan arunaka janir ist'ki, jumay permitma aka alwatanx en alguna manera ist'añapa. Dios Santo, ukham sasaw mayt'asma, nayarus yanapt'itaya, jum lakaxankam, jum amuyuxankam, jum utilizma, Señor Jesús, enteramente aka cuerpo, juman gloriamataki, ukhamarak qillqatanakamsa uñacht'ayarakita, taqi ist'irinakaru parlt'añataki arunakama. Jay ukham sasaw mayt'asma, Jesucristo, santo bendito sutimaru, ukhamäpan. Ukhamäpan. Diosay ukhamax bendispan, jilas kullakas. Jumanakasti kunjamakïsipktasa. Así que Diosampixa walikipuniskpachaw. Aunque Job libron qillqatarakiwa, Diosax Jobon lakap tuqi mä urux arsuwayarakïna. Diosatxa janiwa sumakamakipini taqikunas katuqksnati. Katuqaraksnawa jan walinakaxa. Ukx yatiñasawa, jila kullaka. Yaqhipax muniwa sumakamakïskaspa. Yasta kusisiñakïskaspa, jay ukham munarakixa. Janiw ukhamäkiti. Diosax sawayiwa San Juan librona, creo que capítulo 17, último versículonakana, Diosax six: "En esta tierra tendréis aflicción". Jisa. Diosax siwa aka uraqinxa, jumax llakitakipuniw qamasïta. Aka uraqinxa, aka janchinxa, jachañax utjakipuniniw siwa. Aka uraqinxa t'aqhisiñanakas utjakipuniniwa. Jay ukhamaw Diosax arsuwayi. Evangelio de Juan, creo que capítulo 16, versículo 21, creo que ukhankiwa. Ukawjanax Diosax sarakiwa: "Vosotros lloraréis. Vosotros en esta tierra seréis afligidos, pero vuestra tristeza se convertirá en gozo, en alegría". Kunja kusisiñas. Jumanakax aka uraqinx jachapxätaw siwa. Aka uraqinx jumanakaxa llakt'atäpxarakïtaw aka janchinxa. Ukampisa Diosax jumanakampïtapatxa, jumanakax kusisipxätawa. Jachañanakamas kusisiñaruw kutikiptxani. Gloria a Dios. Diosaxay chuymachistux. Diosan arunakapaxay jach'a chuymachäwichix. Gloria a Dios. Ukatpï Diosan arunakapax liyt'asiñasa. Ukatapï Diosan arunakapx ist'añasapuni. Ukatpï jiwasanakaxa Diosan utaparus puriñasapuni, jilanakasampi mayacht'asiri, ukhamat junto Diosaru mä familia cristiana q'uchunaks q'ucht'asiñasa, ukhamaraki Diosan jach'a promesanakaps ist'añasa, jay ukampiw jiwasaxa k'uchistanxa. Ukampiwa llakinakarus, jachañanakarus, yant'anakarusa Diosan ch'amapampix atipktan. Gloria a Dios. Aka janchin jikxataskasinx todavía, aka jiwir cuerponkasinx todavía, aka jucharar uraqinkasinx todavía, siemprepuniwa utjarakïn jan walt'añanakax. Pero jan llakisimti. Sitix Diosax juman chuymamankanixa, uka Diosaw yanapt'äta, yant'arusa, llakisiñarusa, usunakas utjchini ukanakarus qullxatt'arakïta. Porque Diosax arupan siwa, nayätwa juman qullirimax. Yo soy Jehová tu sanador. Gloria a Dios. Amén. Bien, ukhamaxa aka alwatanxa munaraksnawa arumt'aña, arumt'aña, khitinakatixa pasiri, kunjamisnasa, ya está, jueves uruta. No, parece que viernes, sí, viernes, sábado, domingo. Mä fiesta espiritual khaya Tiwanaku, Tiwanaku, Mansión Javier, Tiwanaku, Achaka sutini, ¿no? Bosquecillo sapxarakiwa, jay uka lugarana Diosan wawanakapax qamarawaytanxa, junto Diosar yuspagarasa, Diosar q'ucht'asa, Diosan arunakap parlt'asisa, taqi taqi uka jilanakaruwa, kullakanakarus arumt'araktanxa aka alwatanxa. Purt'anipxänwa diferente lugaranakat. Jisa, más que todo, aka departamento de La Paz. Y hasta achika lugaratx Iglesiapachaw purintanipxixa. Jilata pastor Octavio, juparuwa arumt'araktanxa, ukham purt'anitapata. Walja jilanakampi, kullakanakampi. Ukhamarak waynanakasa, yasta jupanakax Diosaru q'uchuntapxi, especial q'uchunaks Diosaru luqt'awayapxi. Así que, jilatas kullakas, khitinakatix Diosar arkapxta, khaya comunidad Achica, uka lugarana, Dios bendispan jumanakar. Masu Cruz, Masu Cruz, ukhat ukhamarakiwa purintanipxi. Jisa, iglesiapachay purintanipxixa. Jilas kullakas, jumanakasa arumt'atäpxtawa. Jilata Adelio, jupawa p'iqt'askixa, juparakiw khaya lugaran sarantayaskarakixa. Juparus arumt'araktanwa aka radiotpacha, taqpacha jilas kullakas, comunidad Masu Cruz. Khitinakatix ukawjan Diosar arkaptaxa, arumt'atäpxtawa jumanakax aka alwatan. Waliki, waliki, sarantasipkakim. Gloria a Dios. Ukxarux purt'anipxarakchixay Tiwanaku, Tiwanaku. Jisa, Tiwanak lugaranxa, pastor Florencio Rojas. Jupaw sarantayaskarakixa, jupanakas taqinipuniw purintanipxixa. Yasta waynanakas ukham especial q'uchunak Diosarux luqt'awapxixa. Jilatas kullakas, Tiwanak markat jumanakasa arumt'atapxaraktawa. Dios jumanakar bendispan, sarantasipkakim nayraqataru Diosar servisa. Ukhamarakiwa comunidad Andamarca, Andamarca. Uka lugaratsa, ukhamarakiwa yasta purintanipxi. Jilas kullakas, kunja kusisiñas. Jilata Benedicto Quispe, jupaxay uka lugaranxa yasta Yusan markapar sarantayaskarakchixa. Aka qullan aruna, aka glorioso mensaje, aka tukuy tiempo, Yusana arupa qhanañchasa. Jupanakax ukhamax purt'anipxarakiwa. Jilas kullakas, khitinakatixa comunidad Andamarca, provincia Ingavi, uka lugaratx purt'anipxta, jumanakaska radiotx arumt'atäpxtawa aka alwatan. Sarantasipkakim ch'amampi, kusisiñampi, Diosar servisa, uka lugaran. Dios ukhamax bendispan, Dios bendispan. Jisa. Ukxarux purt'anapxarakiwa Perú, Perú. Ya está. Pastor Orlando, jupa purt'aniwayixa. Ukaxa Yaputira. Ya está, jupanaka markaptxi, ukat ya está, ukax yaqha sutixi ichhaxa, Machaca marka. Ay, ukham sataxiya. Jisa, uka lugaran jach'ay tabernáculo utjixa, kawkhantix walja Diosan wawanakapax tantachasipxi. Uka lugarathaw purt'anirakixa, ukhamaxa jilata Orlando Mayta, jumas arumt'atarakïtawa aka alwatanxa khaya Perú, Perú, comunidad Yaputira, Machaca marka, uka lugaran. Sarantasipkakim nayraqataru Diosar servisa. Ukhamarakiwa Pomata, Pomata, Perú. Jisa. Comunidad Huapaca Santiago, ukhat purt'anixa sector Calacota. Félix Romero, jupaw purintanirakixa, jupas arumt'atarakiwa, aka alwatanxa taqpacha hermanos, hermanas, ¿no? Arumt'atäpxta jumanaka aka radiota, sarantasipkakim Diosar servisa. Ukhamarakiwa khaya Venezuela, Venezuela. Jach'a markat purt'anirakixa, pastor, ukax wali munasiñampi, juparux sutist'apxarakixa Juancho jay ukham. Juan satächixay jupaxa, pastor Juan. Venezuela markat purt'aniwayixa. Yasta Diosan arunakap luqt'awayistuxa. Wali suma chuymar purkiri. Walja matrimonionakaw luqtasipxixa. Pasir domingoxa. Ukhamaxa Jilata Juan, jupax claro, janiw aymar parlkitixa. Inasa aka alwatan ist'askarakchi, ¿no? Apreciado pastor de Venezuela, Dios te bendiga. Hemos estado contigo junto el domingo pasado allá en Achaca, Tiwanaku. Gracias por el mensaje, por la palabra. Dios te ha usado para darnos la palabra que necesitábamos, que el pueblo de Dios necesitaba. Señor Jesucristo te bendiga, apreciado hermano. Bendiciones y saludos a Venezuela. Aunque Venezuela está pasando momentos difíciles, pero Dios estará con ustedes. Sigan adelante. Jay ukhamaw arumt'awaraktanxa. Uka pastor venezolano, jilata Juan, Juancho sasaxay sapchixa. Jupax taqi jach'a markanak purt'ixa. Ukhamasti, aka alwatan ukham arumt'awaraktanxa. Diosax bendispan. Aka alwatan. Lima, Perú, uksat purt'anirakixa. Lima, Perú. Pastor Tacuche, Jorge Tacuche. Bueno, juparus arumt'awaraktan. Apreciado hermano pastor Jorge Tacuche, te saludo en el nombre de Jesucristo desde la radio Tercer Éxodo de La Paz, Bolivia. Señor Jesucristo te bendiga. Saludos a tu iglesia, a tu familia, allá en Lima, Perú. Sigan adelante, apreciado hermano. Bien, juparus ukhamaw arumt'awaraktanxa aka alwatan. Ukxarux arumt'awaraktanwa familia Javier. Jupanakaxay ya está prepart'arakchix uka lugaranxa. Bueno, Diosaxa bendispanistanwa, taqpacha familia Javier. Jilata Ignacio, jupat qalltasina, esposapa, kullaka Benita, ukhamaraki jilata Fidel, esposapa, ukhamaraki los demás, ya está, tullqas, yuqch'as, taqpacha familia Javier, jupanakaw walp'iqt'ixa, yanapt'ixa, uka lugaran utjañapataki, uka jach'a encuentro, uka jach'a fiesta espiritual. Bueno, uka familia Javier, jupanakax yasta purintanipxchixaya, Sao Paulo, Brasil, uka jach'a markat purintanipxixa, jupanakax residentes purt'anipxixa. Bueno, jupanakarus arumt'araktan aka alwatana, jupanakax yasta kut'xapxarakiwa, Sao Paulo, Brasil, uka lugarar. Jilas kullakas, sarantasipkakim, Sao Paulo, Brasil, uka lugaran jach'a iglesiaxa utjchixa, jach'a tabernáculo yasta, 600, 700 creyentenak ukanx Diosar sirvipxixa. Uka lugarankiri awatiriru pastor Adil de Sausa Sena, juparus arumt'araktanwa. Diosax bendispan. Gloria al Señor. Ukhamax wali jach'a kusisiñaw utjänxa. Jikt'asiñi, kunja kusisiñas. Bueno, inas jichhürux aka uraqinx janchin separasiñax utji. Maynix sarxi, estanciaparu, comunidadaparu, markaparu. Pero mä uru janiw utjkanit separasiñax. Juntukïxañäniw, aka uraqpachat, Jesucriston wilapampi alata creyentenakaxa, Señor Jesucriston iglesiapax. Jan mayamp separasxañataki. Diosay ukhamax bendispan, jiwasanakas ukham sarantaraktanwa, tabernáculo del Señor Jesucristo, Altupata lugarata, yasta purintanxa, jilatanakampi, yasta uka jach'a fiesta jikxatasiñasataki. Wali bendicitaw kutanxtan. Dios bendispan ukhamaxa. Bien, jichhasti. Y bueno, munaraktanwa arumt'aña. Aka alwatanxa, jilata Lucio Quispe. Jisa, jupax khaya niya warin jak'ankiwa. Copancara, jay ukham sataw comunidad. Ukawjan jupaxa yurixa. Yasta ukhankiwa Awki, tayka. Bueno, awkiparus arumt'araktanwa, jilata. Kamsatasa. Isaac. Jilata Isaac. Inas ist'asksta. Claro, esposamaw ust'ata, pero Diosat mayt'awaytanwa. Diosaw yanapt'ani. Diosaw encargasini. Diosankiw kunjamatix liyt'astan. Visit'apksma ukkhax. Deuteronomio qillqatan Diosax siwa: "Yo hago morir y yo hago vivir." Nayaw jakañ churtha, nayaw jakañ apaqaraktha siwa. Ukhamax Diosan amparaparu katuyañäni. Y katuyasirakiñäni jiwasanakasa. Ukhamaxa jilata Lucio, arumt'atata jumax aka alwatana, ist'asksta ukkhaxa. Ukhamaraki esposamas arumt'ata jupax khay Argentina markana, kullaka Agustina Vilma, jumas arumt'atätawa, Diosax jumanakampïpan. Tal vez llakinakax utjchi, pero Diosaw chuymachapxäta. Taqpacha wawanakamarusa, ukhamaraki esposomarusa, jilata Lucio. Diosay bendispan ukhamaxa, ukhamaw aka alwatanxa, arumt'awaraktan jilanak kullakanakaruxa. Jichhasti mä q'uchu, mä q'uchu yasta ukampi Diosar jak'acht'asiñäni, ukatwa mä qawqha textonaka siempre liyt'asiwayañän jumanakampi. A ver, jilata operador, mä yupaychäwi Diosaru. Diosar ukhama uka q'uchunakampi jakacht'asiñaxa. Ñanqha mik'ayat waysusitu. Jan walit jakit irpsusitu. Diosax alawatapa. Munata jilas kullakas, alaxpach Dios Awkixa jumanakarus, nanakarusa, ukhamarak nayarusa, uka ñanqha mik'ayatpï irpsusistux qhana thakiparu. Aka mundux ch'amakawa. Aka munduna jucha lurañax ñanqha mik'ayar uñtatätaw. Uka taypit Diosax irpsusistu, qhana thakiparu irpxatistu. Kawkiris uka qhana thakix? Evangelio de Juan, capítulo 14, ukankchixay. Diosax sarakisa: Yo soy el camino, la verdad y la vida. Gloria a Dios. Alaxpach Diosax siwa, nayätwa thakix. Nayätwa chiqax. Nayätwa jakañax. Kun jakusisiñas. Uka thakhirupï Diosax irpsusistux. Uka thakhipï wiñay jakañ markar purïri thakhix. Aka uraqinx walja thakhinakay utjix. Uksaru, aksaru, bueno, diferente markanakar thakhinakax irpix. Jach'a markaru, jisk'a markaru, thakhipunixa irpchix, inti. Pero Diosaxa arunakapan siwa, uka thakhinakan tukuyapaxa jachañaw. Uka thakhinakan tukuyapaxa jiwañaw, siw. Pero kawkïritix verdadero thakhïki? Señor Jesucristo, Qullana Jayu. Aka qullan aru, porque qullan aruxa pachpa Señor Jesucristowa. Qullan aruxa pachpa Qullan Ajayuwa. Jisa. Ukham liyt'tanxa Génesis capítulo 1 ukansa, versículo 1. Evangelio de Juan, capítulo 1, versículo 1 ukansa, ukham liyt'tanxa. Ukhamax Diosax bendispan, khitinakarutix Diosax ñanqha mik'ayat irpsusistu. Suma qhana thakiparu irpxatasistu. Diosar alabañän, yupaychañän ukatxa. Munat amigo, munat jila, tal vez jumax janira todavía uka thakinkstat. Inas jiwañ thakinkasksta. Inas chhaqañ thakinkasksta. Kutt'anxam, kutt'anxam. Diosaw todavía jumar jawsaskta. Janira tiempox tukuskipana. Ukhamaxa, Diosay bendispan. Diosan arunakap liyt'asiwayañäni. Evangelio de Mateo, capítulo 20. Ukawjanx akhamaw qillqt'ata Diosan arunakapax. Evangelio de Mateo, capítulo 20, versículos 1, ukat nayraqataru, inas waljpach versículonak liyt'anchixa, akham sasaw si. Porque el reino de los cielos es semejante a un hombre, padre de familia, que salió por la mañana a ajustar obreros para su viña. Habiéndose concertado con los obreros en un denario al día, lo envió a su viña. Y saliendo cerca de la hora de las 3, vio otros que estaban en la plaza ociosos. Él les dijo: "Id también vosotros a mi viña, y os daré lo que fuere justo. Y ellos fueron. Salió otra vez cerca de las horas sexta y nona, y hizo lo mismo. Y saliendo cerca de la hora undécima, halló otros que estaban ociosos, y díceles: ¿Por qué estáis aquí todo el día ociosos? Dícenle: Porque nadie nos ha ajustado. Díceles: Id también vosotros a la viña, y recibiréis lo que fuere justo. Verso 8. Y cuando fue la tarde del día, el señor de la viña dijo a su mayordomo: Llama a los obreros y págales el jornal, comenzando desde los postreros hasta los primeros. Dios bendispan uka suma qullana musq'a arunakaru. Munata jila kullaka, ukha sumasti, Diosan arunakapasti. Seguramente jumax creyente istaxa, aka alwatan ist'asksta aka arunaka, jumax liyt'arakpachataw aka parte qillqatanaka. Inas iglesiamans ist'araksta. Tal vez mä pastor iglesia sarayiri ist'askarakchi aka alwatana. Jupas liyt'arakpachaw cuántas veces aka capítulo 20, aka Evangelio de Mateo ukana. Kunats parlchistu aka qillqatanakax. Munata jila kullaka, palt'asisktanwa aka radio tuqixa aka qhipa programanakana. Comienzo y fin de la dispensación gentil. Jawka tuqita Diosan profetapa, reverendo William Marion Branham, jupawa ukham temani Diosana arunakapa aka tukuy tiempona taqi taqi Diosana wawanakapataki arsuniwayaraki Diosan voluntadap tuqi. Mä tremendo mensaje Diosan markapataki, novia del Señor Jesucristo jupanakataki. Jisa. Janiw taqinitakïkiti aka arunakaxa. Aka arunakaxa Diosan velapampi jariqata creyentenakatakiw. Aka arunakaxa janiras aka mundox qalltatäkan ukhatpach ajllita creyentenakatakiw. Porque Diosan markapaxa mä especial markawa. Diosan iglesiapaxa mä especial iglesia. Formt'ata walja jilanakatha kullakanakatha Jesucriston velapampi jariqata creyentenakata. Qullana jayuni bautist'ata creyentenakata. Ukaw Diosan iglesiapaxa aka uraqxan jakkir iglesiapa. Kunja kusisiñas. Ukat mayaw jan qillqt'at Diosan arunakap taypinxa. No todos reciben esta palabra, sino a aquellos a quienes es dado. Gloria a Dios. Janiw taqinit aka arunakx katuqapkani. Jan ukax khitinakatix katuqañapäki, jupanakaw katuqapxani. Jupanakawa aceptapxani. Gloria a Dios. Jumäsmaw jila. Jumäsmaw kullaka. Kusisim. Todavía tiempo utjkipana. Porque jakastanwa tukuya, tukuya tiempona. Último horana. Kunjamatix aka libro de Mateo, Liyt'awaytanxa. Mä hornalat parlixanti, mä hornal. Mä hornal trabajot. Kax parabolachixay. Jisa. Mä parábola Diosax arsuwayix uñtasiw tuqit. Entiendeñataki. Bueno, waljaniw jan entiendkarakit. Pero Diosan markapax churatawa Jesucriston amuyupa. Maysat sisnaw aymaranxa o castellanonxa, la iglesia, la novia de Cristo tiene la mente de Cristo. Jisa. Diosan iglesiapax Diosan amuyupaniw. Ukat Diosan iglesiapax entiende, amuyi, katuqi y jakaraki. Qillqataw Daniel libron Antiguo Testamenton, capítulo 12 ukankiw. Los entendidos entenderán. Janiw taqinitakïkit. Ajllitanakataki, Diosan wawanakapataki, jupanakaw creepxi, jupanakaw katuqapxi, entiendipxi Diosan arunakapa. De que aka arunakax jupanakatakïtapa, sapa generacionana, sapa edadana. Ukat jupanakaruw parltan, yatiytan, jupanakaruw yanapt'tan, ch'amancharaktan. Aka radiotpachas. Munata jila kullaka, kunjamakïta sumax? Amuytat, entiendtat aka arunaka? Aka parábola arusti parlaskiwa Diosan yapupan irnaqañat. Mä urutjamakiw parli, mä urnal. Jisa. Diosaxa William Branham khitanitap tuqi arsunirakiw walja mensajinakapani. Evangelioxa intimp chikawa sari. Kawkhats inti jalsunixa. Ukax khaya castellanoxtanxay oriente, ¿no? Inti jalsu. Israel, Palestina, judíos. ¿Ve? Kawkhankapkitix jupanakax jay uksa tuqit jalsunix. Y evangeliox aka buenas nuevas Diosan arupaxa uksat jalsunirakixa, uksat jutarakixa. Kunjamas intix jalsuni, ya está. 8 de la mañana junt'utati, ya está, 9 de la mañana, 10 de la mañana, ya está, intix saranti. Jay ukhamarakiwa evangelio, las buenas noticias, buenas nuevas. Diosan yapupan irnaqaña ukax qalltaniwayi. Jumax liyt'am Evangelio de Juan capítulo 4. Kunapachatix Diosax jikisi khaya samaritana warmimpi. Diosax sawayiwa uka qillqatanxa. Diosax arsuwayi uka samaritana warmimpi parlkän ukkhaxa. Jumanakaxa yupaychapxtawa kuntix jan yatipkt uka. Pero nanakasti yupaychapxtwa kunjamatix Diosax wakiski yupaychatañ ukhama. Porque salvacionaxa judionak tuqit juti. ¿Ve? La salud, la salvación viene de los judíos. Kawkhankarak judionakasti Israel. Inti jalsunki janicha. Uka inti jalsu Palestina uraqinay Diosax nayrir jutawipan ukhanay yurix. Khitirak evangeliosti. Jumax liyt'am Evangelio de Marcos capítulo 1. Principio del Evangelio, Jesucristo, Hijo de Dios. Gloria a Dios. Ukhamax Jesucristoya evangelio qalltax. Evangelio sañ munixa suma yatiyäwinak. Kusiskaña arunaka, kusiskaña yatiyäwi. Khitins utjix Señor Jesucristona. Bueno, aka uraqi jaqinaqan, aka uraqinkir reyinakansa, aka uraqin jach'a intelectual, jach'a teólogos chachanakansa, janiw uka arunakax utjkiti. Claro, jupanakanx utjipi wali suma pulido, wali suma arunaka, pero uka arunakax tukusirikiya, pasirikiya, thayapasxix uka arunakaxa. Janiw permanezkiti. Libronakas utjiya maya, paya, kimsa, pusi tomos, y hasta 12 tomos libronaka. Qillqirinakas qillqapxix. Ukanakas tukusxaki, pasxakiya. Pero Diosan arupax janiw paskiti. Diosax siwa, el cielo y la tierra pasará, mas mis palabras no pasarán. Kunja kusisiñas. Diosax wiñayawa. Diosax wiñayachix arupaxa wiñayarakiwa. Janiw tukuskaspati. Así que evangelioxa kunjamas intix sarixa, jay ukhamarakiw sararaki. Judionak tuqit, porque judionakax Israel satäkwaxa. Ukharuxa inti jalschix, khitirak verdadero intist. Señor Jesucristoya. Jupay qhanaxa, jupay intit sipana. Ukatxay Evangelio de Juan ukan qillqatächix Diosax sarakisa, yo soy la luz del mundo. Kunja kusisiñas. Supay enemigonxa, ñanqha supay awqanxa, ch'amakakipuniya. Wa jucha luraña. Ch'amakakipuni. Ukatxay ninkharas q'uchunx, q'ust'astanx, ist'awaystanx, q'ust'irinakas, uka jach'a poetas, ukanakax Diosan ajayupamp jawt'at uka q'uchunaks, qillqt'apx, apst'apx, ñanqha mik'ayat waysusist, jan wali thakit irpsusist. Supayax ñanqha ch'amakakipuni. Ukaruy yast anxäsix jaqinakarux, chachar, warmir, waynar, tawaqur, yast juchampi, ñanqha lurañampi, envidiasiñampi, jiwayasiñanakampi, kunayman. Ukapi ch'amak thakix, ukapi ñanqha mik'ayax. Uka ch'amakarupi Diosax qhanatatix, jutawipampi, arupampi, presenciapampi, ajayupampi, angelanakapampi. Ukat Diosax six, yo soy la luz del mundo, jupapï. Kawkir intitix janchin, ukax janchi intikiw, pero espiritual, wiñay qhanast intisti, Señor Jesucristowa. Ukat jupax six, nayat aka mundo qhanaxa, yo soy la luz del mundo, gloria a Dios. Entonces, aka Evangelio de Juan, o perdón, Mateo ukanxa, liyt'awaytanxa, Diosan qhapax reinopax kunjamas mä fincani, mä yapuni personax wali alwat misti, trabajirinak thaqthapiri, yapuparu, fincapana trabajapxañapataki. Yasta jupax mistiw siwa 8 de la mañana. Ukat trabajirinak jikxati, ukat trabajirinak jikxatäsinxa, uka trabajirinakampi mä acuerdoruw puri, ukast pagañataki hornal, hornalpach trabajitatxa mä denario, un denario. Kun jakusisiñas. Ukat todavía aka patrón, aka wali yapunakani, fincanakani, uywanakani chachaxa, todavía necesitaskiw juk'ampi trabajirinaka, obreros. Ukat jupax mistaskakiwa 9 de la mañana trabajirinak thaqthapiri. Ukat todavía jupax necesitaskakiwa bastante trabajirinak, ukatx mistiwa chika uru, chika uru, mediodía, las 12. Ukatx todavía aka chachax necesitiwa, aka patronax juk'ampi, juk'ampi trabajiri. Ukat jupaxa mistiwa 3 tarde horasaru. Ve, 3 tarde horasaru. Ukat todavía jupax mistaskakiw yast 3 tarde horasax yast intix ñayaxay awanschixa. Yasta ukatx mistiw todavía 5 tarde horasaru. ¿No? Ukaw sataxa la hora undécima, según Biblianxa. Ukhax mistaskakiwa yapupan trabajir obreronak jikxatiri. Yasta las 6ax yasta tukuyakïxaniya nicha hornal, pero ukhampachasa aka patronax mistiya, por lo menos mä horakis trabajapxas porque yapupan necesitiw obreros. Nusparkañaw nicha aka qillqataxa. Akax imantatanpi. Akax mä misteriopï. Jay ukatxay Diosax khitanchix paqallqu ángel, séptimo ángel. Kunjamatix libro de Apocalipsis capítulo 7, o jan ukax capítulo 10, verso 7, ukan qillqt'ata. Cuando el séptimo ángel comenzare a tocar su trompeta, todos los misterios serán consumados. Maysat sañ munixa, revelados, aclarados. Apocalipsis capítulo 10, verso 7. Uka urunakani jakastanxa, Diosax khitaniwayiwa mä mensajero, mä trompetatjam, aka uraqpachan suenaski. Ukat aka imantat arunakax qhanañchu, qhanaru misti, qhanaru willsti. Ukat Diosan markapax manq'asi, kusisi. Khitinakatix aka tukuy tiempon jiwasanakätätanu, último horanakaru Diosan yapuparu mantirix, de acuerdo aka Mateo capítulo 20 ukarjamax. Khitinakatix alwat, 8 de la mañana, 9 de la mañana, mediodía, 3 de la tarde, mantapku ukanakasti, uka paqallqpach iglesian, paqallqpach edades, Pablo, Ireneo, Martín, Colombo, ukax creyentenakampi, ya está, 8 de la mañana, 9 de la mañana, mediodía, ukax Martín Lutero, Edad Media ukana, Juan Wesley, como 3 de la tarde, y aka último horansti, jichhaxa último horanqtan, la hora undécima, ukat jumanakarux parlt'anipxsma aka radiotpacha. Comienzo. Gentilinakan qalltapa tiempo, hora. Aka uraqchiq pasapxañapataki, y ukhamaraki tukt'ayawipa. Ukat parlanipxsmax. Diosax judionakampix tukuyawayiwa. Judionak taypitx mä qawqhaninakaw ajllisi, porque mayoriyaw rechasi. Ukatpï Diosaxa judionak tuqit pasanx, evangeliox pasanxi gentil marka tuqiru, porque uka taypitwa Diosax thaqhasi. Mä iglesia, mä novia, gloria al Señor. Yo creo que liyt'antan pasirinakax, mayampis liyt'awaysnaw aka alwatanx, tal vez jan umax ist'kchiyätat. Evangelio de Mateo, capítulo 4, Versículos 13 ukat nayraqatarux siwa. Y dejando a Nazaret, vino y habitó en Capernaum, ciudad marítima, en los confines de Zabulón y de Neftalí, para que se cumpliese lo que fue dicho por el profeta Isaías, que dijo: "La tierra de Zabulón, la tierra de Neftalí, camino de la mar, de la otra parte del Jordán, Galilea de los gentiles". Ist'am uka parte, Galilea de los gentiles. El pueblo asentado en tinieblas vio gran luz. Y los sentados en región de sombra de muerte, luz les esclareció. Alabado sea el Señor. Kunjams Diosax judionak taypit gentilenak tuqiru pasani. Jisa. Diosan arupa. Kunjamas Hechos capítulo 2 ukan qullan ajayux, uka columna de fuego ukax 120 creyentenakxar purini. Yast ukhamaw qallti iglesiax, ukaw jupanakäpxiw 120. Jupanakäpxiw qallta, qallta creyentenakax, jupanakäpxiw obreros. Kimsaqallqu alba hora Diosan yapuparu irnaqiri trabajirinakax. Gloria a Dios. Yast ukxarux uñstaniwa. Saulo, Saulo, ukaxa Pablo sutinixi, qawqha almanaks jupax ganawayix Cristotakix. Jupanakäpxiw Éfeso tiempon qallta iglesiana, primera edad de la iglesia, jupanakäpxiw 8 de la mañana, Diosan yapupan trabajirinakax espiritualmente. Jupanakawa Diosan yapupan irnaqirinakax. Bueno, janchi, aka janchinxa utjiw walja profesionales. Utjiw walja, walja yatxatata kunayman punto trabajirinaka, kunayman tuqin trabajirinaka. Pero jupanakatakix janiw utjkiti campo de trabajo. Janiw utjkiti. Ukatwa mayninakax yast yaqha markaru sarawachxapxi, porque janiw trabajox jikxataskiti. Trabajox q'ala phuqsutaw. Trabajirinakax inamayaw, profesionalanakas inamayaw, titulonakan ukhama. Ukax janchinawa, pero Diosanx janiw ukhamäkit, Diosanx necesitasiw más bien obreros. Ukatwa mayawjan qillqat Santa Biblianxa. Diosan yapupax bastante, bastantepuniw, obrero trabajirinakaw falti. La mies, la viña del Señor es inmenso. Pero faltan obreros, faltan trabajadores. ¿Ve? Ukatpi Diosax, según aka Mateo 20 ukarjamax, 8 de la mañana misti trabajirinakax faltaskakiw, yasta 9 de la mañana misti trabajirinakax faltaskakiw, mediodía yasta juk'amp thaqtaskakiw trabajirinaka, 3 de la tarde todavía Diosax necesitaskakiw trabajiris. Yasta 5 de la tarde, yasta tardexiw, pero ukhampachas Diosax necesitiw por lo menos mä horakis irnaqaspi yapupan. Jiwasanakatan ukanakax últimos, jiwasanakatanu, tukuy tiempo, jichhüru, aka edad de Laodicea, la hora undécima. Entonces ukat jistanx tukuyäxiw, tardexiw tiempox. Kunapachatix aka últimos obreros mantxixa, solamente jupanakaxa suwixiw mä horaki, mä horaki, yasta ukatxa ukkharu tukuyxi. Pagoki ukatx necesitx pago. Gloria a Dios. Diosay bendispan ukhamaxa. Akkakama parlt'anipxsma, jumanak'an jilatam hermano Lino. Diosan arunakapa. Dios mediante, jutiri sábado juk'amp parlt'asiskañäni ukhamaxa. Alistasim, alistasim, qharürux jan khitis quedaspati, utaparu, taqini puriñan, Diosan utapar, Diosar alabiri, tukuy tiemponakanktanwa, hora undécima, último horanakanktanwa, wakisiw sirviña taqi chuymampi, taqi ch'amampi. Diosampikiya jutir programkama mä q'uchumpi tukt'ayasxañäni aka Radio Tercer Éxodo jawksa tuqita. Ukhamax jichhaypux jichhaypux suyapxam Radio Tercer Éxodo. Jilata David jupan programaka, Señor, oye mi canto, Tatay, ist'itay q'ust'ataxa. Bueno, utjaniw ukhamaxa yasta niya 7 aruma, 8 aruma jak'aru suyantasipkaki jumanakaxa uka programa. Diosampiki, Diosampikiya. Ukhamapan. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.